Tänane Toronto päevik viib meid Torontost seni kõige kaugemale. Suundusime Ontario järve äärest Huroni järve äärde. Täpsemalt Georgian Bay kaldale, kus asub Midlandi linnake. Enne põikasime sisse armsate Marianne ja Peetri maalilise maastiku keskel asuvast imelise vaatega kodust, et siis minna külastama Vabaõhumuuseumi St. Marie Among Hurons. Kahjuks sel päeval aga ilm ettevõtmist ei soodustanud ning käisime korraks hoopiski Mariannega nende järve kaldal asuvas suvilas. Sealne rannik meenutas väga Hiiumaa Kõpu või Ristna kandi randasid. Seal sain veel ühe avastuse võrra rikkamaks, nimelt antakse inimestele ikka ande mitmekaupa. Kuulsaim kristlik kirjanik ja jutlustaja, loomulikult Hiiumaa mees Evald Mänd alias Ain Kalmus, ei olnud ainult hea sulega, vaid ka hea pintsliga. Seda mina ei teadnud. Just väljaste suvemajas käis ta sageli puhkamas ega maalimas. Nii kaunistavad nende suvile seinu mitmed Evald Männi maalid. Kuna ilm oli vihmane, siis ootasime järgmise päevani, et asuda ajalooradadele. Järgmiseks päevaks oligi meile kingitud imeline ja võib-olla isegi lausa ehmatavalt soe ilm. Keset sügisvihmasi anti korraga soe suvepäev, kus temperatuur küündis lausa 25 kraadini. 1639. aastal asutasid Prantsuse jesuiidid St. Marie küla siin Ontario provintsis. Quebec oli esimene paik, kuhu prantslased siis saabusid. See St. Marie küla on väidetavalt esimene eurooplaste asula Ontarios. Ja 10 aastat said nad siin olla. Eesmärk oli loomulikult tulla pöörata kristlusesse kohalikud indiaani suguharud, huroonid prantsuse-päraselt või vaiandotid. 10 aastat oli neil võimalus siin toimetada, aga lõpptulemus oli see, et nad pidid märtritena surema. 8 prantsuse jesuiiti olid teadaolevalt Põhja-Ameerika esimesed kristlikud märtrid ja nad pühitseti 1930. aastal katolikus kirikus ka pühakuteks. Kõik nad kogesid vangistamist, erinevaid piinamisi, küll peksmist, põletamist, sõrmede maha lõikamist ja nii edasi ja nii edasi. Jean de Brebeuf nägi 7000 hurooni pöördumist kristlusesse, tõlkis katekismuse ja piiblisõnastiku ka hurooni keelde. Teda piinati surnuks just St. Marie külas irokeeside poolt. Vaiandotide või siis prantsusepäraselt huroonide suguharul väga hästi ei läinud. Nad alistati irokeeside poolt ja St. Marie ja sealse piirkonna elanikud ning ka ellu jäänud prantslased põgenesid paljud lähedal asuvale saarele, mida täna tuntakse Christian Islandina. Aga see on see paik, mis on siis nüüd juba 20. sajandil taastatud võimalikult ehedalt, nii nagu ta võis siis 17. sajandil olla. See on siis prantsuse stiilis maja, mis on taastatud. See erineb veidike sellest, mis on indiaanlaste elamu. Ja siit leiab erinevaid töövahendeid, mis siis prantslased siia kaasa tõid. Ja selline võis näha siis üks prantsuse tuba. Ma ei tea, need on vist täitsa täiskasvanud inimese voodid, kuigi me nuriseks natuke selle üle vist. Ja nende elektritrell on seal, sellega tehti auke. Ja siit me leiame ühe punkarist kana. Ei oska öelda, kas see on indiaanlaste või prantslaste. Maja katused tehti sageli jalaka võimsast koorest, nagu siit on näha. Need pidid ikka väga suured puud olema. Erinevus indiaanlaste ja prantslaste vahel tuleb ka sellest välja, et näete, siin on metall, põlluharimisristad, mida indiaanlased ei tundnud. Indiaanlastel olid luust ja puust. Aga kõik, mis puudutab juba metalli, see on juba prantslaste
teema. Kui jesuiidid õhtul maisi tahtsid grillida, siis nad tulid siia, tegid tule ülesse ja näete, siin on veel mõningad jäänusid 17. sajandist. See maja peaks olema siis köök või vähemalt kokamaja, kus siis valmistati süüa ja ühes vastavalt reeglitele juba 17. sajandil oli hand sanitizing station here. Jesuiitide toodud. No see on nüüd selline, ma ei oska öelda, kas ta ikka tollel ajal nii ilus oli, võib-olla see on ikkagi taastamise käigus, aga esile toodud mingisugused asjad, mis siis olid iseloomulikud tollel ajal. Mais oli väga oluline vili, maisi jahu tehti ja sellest siis küpsetati igasugused asju. Ja jahu jahvatamiseks meilegi tuttav käsikivi. See on läbinud ja kui te tahate näha, missugune jesuiidi riietus oli, siis tõenäoliselt ka kohalik kokk kandis seda musta rüüd. Ma ei tea, kas ta kaabu ka peas oli sellel ajal, aga söögi tegemise ajal. See on siis tüüpiline jesuiitide kodu nende külas. Siin nad puhkasid, kosutasid ennast vaimulikult, arutasid koos vaimulikel teemadel, õppisid koos vaiendottide või huroonide keelt. Ja ma ei tea küll, miks, kas tõesti tollel ajal oli ka raudvõred ees või mis põhjusel, aga igal see on raudvõred. Siin on väikesed kambrid. Ja ikka ma imestan nende väikeste voodite üle. Jesuiidi kaabu on seal ja rüü. Laud on natukene segimõtteks. Ei tea, kas nagu Daniel vaatas aknast välja, kui ta palvetas, aga siin on akna alla sätitud jesuiidil siis palvetamise pink, kuhu ta mu põlvet toetas. Ei tea, kas see nüüd taastamise küsimus on siin keegi raske inimene istunud või olidki tollel ajal neil toolid mingisuguse eesmärgiga lohus. Fantaasia ei suuda küll välja mõtelda, miks. Kui nendes kambrites olid siis, elasid jesuiidid oma elu ja võib-olla kogunesid ka siia suuremasse tuppa, siis tõenäoliselt põhilised koosolemised just tubases kontekstis toimusid siin ehk söögilaua taga. Suur söögilaud, kuhu siis kohalikud jesuiidid kogunesid, kus jagati oma elust, oma lugusi, samal ajal söödi suurte puulusikatega head päremat. Tõenäoliselt küll päris tagasihoidlikku toitu, aga ühe õige jesuiidi päev hakkas ühe eramissaga, privaatmissaga nende kabelis. Ja see on Saint-Marie küla kabel. Ei suurt luksust, aga siiski altar on minu jaoks isegi üllatavalt selline värviline ja ilus. Kõik vajalik alates väiksest krutsifiksist on olemas. Ja tundub, et Jumala teenimisel oli neil selline albalaadne, väga omapärase mustriga riietus musta rüü asemel. Ja Jeesuse eeskujul olid jesuiidid väga head puutöölised. Esiteks selliste hoonete tegemine nõuab seda, aga kõik mööblist alates, kõik oli vaja oma kätega teha ja siin on üks puutöökoda.
nurgalõõts vihjab sepatööle, siis siin ruumis on päris sepikoda. Õnneks on järgi jäänud natukene puid, et kui vaja, saab tule alla teha ja natukene metalli mudida. Üheks põhitranspordivahendiks tollel ajal oli kanuu ja selleks, et siit külast mõnusasti kanuuga saaks sõita jõgedele, siis oli ehitatud selline kanalisüsteem ja tundub, et siin seda veetaset kuidagi muudeti vastavalt sellele, kuidas siis vaja oli. Tehnoloogiline tippsaavutus. See oli siis tolle aja selline BMW X6 või midagi sellist. Selleks, et jesuiidid õhtusel ajal pimedas siin niisama ringi ei kondaks, vaid nad oleks tee ilusti valgustatud, olid loomulikult ka tänavalaternad, kus siis midagi põles sees, ma ei tea täpselt mis. See hoone on arvatavasti Sainte-Marie küla esimene hoone, mis on ehitatud ja temal on iseloomulik selline püstpalkidest, seda ei näe väga kuskil mujal, aga püstpalkidest sein. Väike küsimus, kes arvab ära, millega võiks tegu olla? Mina õiget vastust ei tea, ma ainult arvan, aga võib-olla keegi on nutikam. Igal juhul, nagu näha, see on pikendatav. Ja siin on metallist. Ma eeldan, et siia sisse sai külla panna, tule panna ja siis vastavalt kõrgust reguleerida, kas seda lasta madalamale või kõrgemale, aga võib-olla ma mõtlen natuke üle või puudulikult. Siin on naasuke mõtlemise koht, et mis pingiga võiks tegu olla või mis tema otstarve oleks. Mina kujutan ette selle koha järgi, et siin istuti ja kuna siin on väga ära tekitud, siis siin toimetati midagi, kas siis oli siin puutöö või oli kingameister, sellepärast et selle maja kohta öeldakse, et see on kingameistri maja, kui otseselt kinga meisterdamist siin näha pole, küll siuke riide ja nahatöö. Ühes õiges majapidamises peab olema ka korralik pesumasin. Ja siin on siis pesumasina komplekt, moodne. Siin on siis pesulaud ja siin on küna. Toimib tõenäoliselt väga hästi. Imetlust tekitavad need toolid, hästi robustsed ja väga suured toolid. Aga võib-olla oli seal hea istuda, ei tea. Loomulikult oli üks osa nende elust jahipidamine, siin me näeme tõeliselt suuri, ma ei tea, see on nagu rebase moodi, aga väga suur, karu ja väike hunt hoopis. See on siis St. Josephi kirik Sainte-Marie külas ja siia siis oodati kogunema kõiki kohalikke huroone või väiandotte, kelle vaimulikke vajadusi siis siin rahuldati. Ja siin on üritatud ühendada siis nii prantsuse kui kohaliku hurooni suguharu sellist stiili. Siin me näeme midagi sarnast, mida me nägime juba kabelis. See altari osa on sarnane. Loomulikult valgustuseks küünlad ja sellised risti sisse lõikega metallist topsid, kus tõenäoliselt tehti ka tuld. Näeb seda moodi välja. Nii väiksemad kui suuremad. Ja kasepuust rist. Kahe märtri hauad, kuigi minu informatsiooni kohaselt jesuiidid võtsid nende säilmed tegelikult kaasa kui reliikviatena, aga need nimesi ma ütlema ei hakka. Näete, 1649 on nende surma kuupäev, üks on Jeanne ja teine on Gabrielle. L'Alemant. Ja siia surnuaeda on maetud siis 20 hurooni ja üks prantslane. See hoone minu selja taga on nüüd ehitatud vaiandottide stiilis või huroonide stiilis ja see oli siis selliseks
varjupaigaks kristlusesse pöördunud vaiendotidele, kes näiteks oma kogukonnas elada ei saanud. Muljet avaldav on siis tõesti see, kui ma õigesti mäletan, see oli jalakakoor, millest siis tehti katused ja tundub ka seinu. Kui me tegelikult küll nii-öelda taastatud hoonet natuke näpime, siis saame aru, et tegelikult see kumm. Petetakse neid. Kas ma tõlgendan õigesti, aga kuidagi moodi vaadates, kuidas terve selle maja äärt mööda jookseb selline pard või pars, siis äkki nad magasid selle peal. See tundub nagu, sest ma ei näe nagu mujal kohta, kus nad oleks võinud magada. See on nende köögiosa, kus siis huroonid süüa tegid lõkke peal, nii nagu neile sobiv oli. Ja juba 17. sajandil nad kasutasid plastmassist rohelisi kastekanne, nagu taas küsimus suurele ringile, mis asi võiks see olla? Minu armas abikaasa arvab, et see on kelk, aga ma arvan, et nad ei olnud nii rumalad, et nad oleks kelgu teinud, millel puudub eest kõrgene väär, sest ta lihtsalt läheks hange kinni sellega, nii et see on tõenäoliselt ikka midagi muud. Aga võib-olla ma eksin. Kuigi vähemalt osad eurooplased ei plaaninud ju midagi halba ega soovinud ka indiaanlastele midagi halba. Kristlikud missionärid tulid ka jagama sõnumit Jeesusest, siis muu hulgas toodi kaasa ka Euroopast erinevad tõved, olgu need siis ruuged või leetrid või erinevad haigused, mille suhtes indiaanlastel immuunsus puudus. Ja loomulikult palvetati haigete pärast ja ka huroonide seas paljud tulid ristimisele, sellepärast, et nad lootsid, et see aitab neid pääseda nendest erinevatest tõvedest, mis oli laastamas nende perekondi. Aga lisaks palvetele oli ka olemas täiesti haigemaja, ehk siis väike hospidal. Loomulikult käivad meditsiini juurde igasugused looduslikud ravimid siin, nagu vaarikas või seeder või mint või jäädikapuu, erinevaid taimi, mis kasutati. Selleks, et leevendada vaegusi. Ega alati inimesi aidata ei suudetud ja siis läks vaja seda karpi kiristada. Kasetoht tundub olevat suurepärane materjal, kuidagi see kõik on siin nii lopsakas, erinevate puude koored ja näete, mida kõik on kasest tehtud siin, erinevad korvid ja anumad ja tundub, et see kanuu seal on ka tehtud kasetohust ja need vahekohad on siis veekindlaks tehtud vaiguga, mis on selle laua peal. Kuna kohalikud indiaani hõimud haarati kaasa ka eurooplaste sõdadesse, siis siin on üks Prantsuse sõdur ja huroonid olid just need, kes olid rohkem prantslaste pool ja irokeesid olid need, kes olid rohkem sõbralikud inglastega ja prantslased ja inglased siis omavahel sõdisid ja siin on siis üks näide, ma ei tea küll, mis asjad need on, mis teil kaelas ripuvad. Granaadid. Ma ei oska küll seda lautot kuidagi seostada huroonide või irokeesidega või isegi mitte jesuiitidega, sest vaevalt nad siin lautot mängisid. Aga umbes sellest ajast, kui nad siin toimetasid 17. sajandil, see on ühe Saksa meistri poolt tehtud 1600. aastal. Teda pole küll hetkel kodus, aga tema hammaste jälgi saab siin näha. Kanada rahvusloom kobras on toimetanud siin juba aastatuhandeid. Siin on siis kobras puhkeasendis. Kahjuks nad ei ole väga jutukad, nad ei taha minuga väga vesta sellest, mida nad teevad ja kuidas nad elavad, aga tundub, et naistel oli siis muu hulgas ka roll kanuudi valmistada ja siin me näeme, kuidas siis kasetohust ja puidust seda tehakse. Kui isa Ragenoo koos missionäride ja huroonidega siit St. Marie'st põgenes Christian Islandile, siis enamus asju võeti kaasa, mis vähegi sai, aga palju jäi ka siia asulasse, mis siis ise maha põletati ja need on väljakaevamistel siis välja tulnud.
ja arstiriistadest olid muidugi kõige olulisemad puur, saag, käärid ja väga väike süstal ka seal. Lisaks nipet-näpet veel. See raamat on kõige olulisem ajalooline informatsioon üldse sellest Sainte-Marie külast. Ja siin on siis näide ühest tüüpilisest väikesest ladinakeelsest palveraamatust, millest siis jesuiidid kindlasti igapäevaselt oma palveid ka lugesid. Ja üks õige jesuiidi missionär kandis sellist rist. Selline on siis üks pilt sellisest sõbralikumast kohtumisest eurooplaste ja pärismaalaste vahel. Ja ega nad alati ei kippunud pärismaalased eurooplasi kohe tapma, vaid eks seal püüti oma vahel suhelda ja eurooplastel oli enamasti erinevaid asju ja vidinaid, mis olid indiaanlaste jaoks väga tähendusrikkad ja panid hästi suhtuma eurooplastesse. Aga vahel ei läinud ka nii hästi. Üks asi, millele ma hakkasin mõtlema seoses selle Sainte-Marie külaga, siin elasid mehed, kelle jaoks oli midagi nii olulist, et nad ei peljanud selle eest ka näiteks oma elu anda. Ja keegi on ütelnud, et elu ei ole kuigi elamist väärt, kui meie elus ei ole mitte midagi, mille nimel me poleks valmis surema. Päris mõtlema paneb. Meie tagasisõit algas ilusas päikesepaistes. Veetsime toredad tunnid koos Linda ja Ediga ning jalutasime tormieelsel Wasaga Beachil, mis on maailma kõige pikem mageverand. Esimest korda elus nägin enda telefonist tornaado hoiatust, koduteel saime kogeda tuult ja vihma ning imeilusat äikesemängu taevalael. Oli tore ja rikastav reis. Aitäh Marianne, aitäh Marika, aitäh Linda ja Ed.